الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гьадинаб хитӀаб гьабизе бокьун буго. ГӀолохъабазде хитӀаб гуро, бицейилан абун, гьаб ТВ-насихӀаталда жаниб бачӀун букӀана, гьалъул хӀакъалъулъ бицине бегьуларищилан абун. Дие бокьун букӀана бицине нижерго хӀакъалъулъха, диналъул вацал, нижер Шамил районалъул хӀакъалъулъ. Мисалалъе босанани, жакъа нижер росабалъ гӀалимзабиги, алхӀамдулиллагь, шайихзабиги, вализабиги рукӀана, ГӀабдурахӀман-хӀажияс тӀарикъат бачӀаралдаса нахъе чӀахӀиял, жодор изну кьуралги, кьезе щваралги, гӀемерал Аллагьасул нухда хьвадарал чагӀи рукӀана. Гьез гӀелмуги малъана, гьез битӀараб нухдаги тӀоритӀана, гьезда нахъги рилълъана нилъер умумул. Гьанже цояс суал кьолеб буго, пуланав гӀалимчияс гьадин абулеб бугила, гьеб нилъер росабалъ рукӀарал, цере рукӀарал гӀалимзабазул хилафалда гьал пуланал чагӀи гьадин кӀалъалел ругила, доз додин абулеб бугилан абун. Гьелъие бокьун буго, диналъул вацал, нилъер гӀолохъабазда абизеха, жакъа Шамил районалда рахъарал гӀалимзабаз абураб жо нилъее нахърилълъине гӀураб хӀужаги букӀуна, гьелда нахърилълъани нилъ битӀараб нухдаги ккола. Жакъа Шамил районалъул чияс суал щай кьезе ккелеб ГӀарабиялда вугев чиясе? Шамил районалда вугев чияс щай суал кьезе ккелеб цогидал гӀалимзабазе? Шамил районалда ругел чагӀияца щай дол чагӀияца гьабулеб, мисалалъе, нилъер умумузул нухда гьечӀел, нилъер умумуца абураб жоялъул гӀаксалда хӀалтӀулел гӀадамазухъ щай гьел гӀадамал гӀенеккизе ккелел? Гьез гьеб мехалъ интернеталдасанги, ютубалдасанги гьезие суалалги кьун гьезда нахърилълъине щай ккелеб? Масала, Датунада росо гьанив ГӀумарил МухӀаммад вукӀана, МухӀаммад Расул вукӀана, Сагитав вукӀана, къаддасаллагьу асрарагьум, гьел хьвадараб нух Датунада рукӀарал гӀадамазе гӀеларищ? Гьаниса тӀаде рилълъанани, мисалалъе, нилъеца бицунеб букӀана ХӀумайд-апандиясул. ХӀумайд-апандияс араб нух гьандихъ ругел гӀадамазе гӀеларищ? Гьениса цере рилълъанани ГӀуриб ХӀусен МухӀаммад-апанди кинаб нухдасан ун ватананиги, гьеб нухдасан ине ГӀури ругел гӀадамазе гӀеларищ? Гьениса цере рилълъанани КъехӀдерил дуре, КъахӀиб ХӀасан-апанди, МухӀаммад ГӀариф-апанди, ХӀайбулла-хӀажи, къаддасаллагьу асрарагьум, гьел гӀеларищ? Гьел араб нухда ун гьезие гӀеларищ? Гьениса цере рилълъани Гьидерил улкаракь, диналъул вацал, кӀудиял гӀалимзабиги рахъарал, шайихзабиги рукӀарал ХӀамзат-апанди, ХӀафиз-апанди, Ибрагьим Халил МухӀаммад-апанди, гьел араб нухдасан ун ине гьанже ругел, гьенир ругел гӀолохъабазе бегьиларищ? Гьениса цере гьанирахъ рилълъанани ГӀестерил росдал жамагӀатазе, ГӀабдурахӀман-хӀажи, Дибирасул МухӀаммад кисан арал, гьел араб нухдасан ун гӀеларищ? Гьениса рилълъани Бакълъадерил жамагӀат, Бакълъухъа кӀудияв, СагӀаду-хӀажияв, къаддасаллагьу асрарагьум, гьел чагӀи кисан арал, гьел чагӀи араб бакӀалдасан арал вализабиги, шайихзабиги, жакъаб битӀараб нухда нилъ тӀоритӀулел гӀалимзабиги ругелъулха, гьединго гьезул нухда рилълъарал нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер устарзаби руго. Гьездаго нахърилълъараб нилъер муфтият буго, гьел чагӀияца малъарабги, гьел чагӀияца бицарабги, гьел чагӀияца абурабги нилъее гӀечӀого, жакъа дун лъугьунев вуго, вас, ютубалдасан пуланав чиясухъ гӀенеккизе. Ва дун ватӀан бокьулев чи ватанани, дир ватӀаналда рукӀарал гӀалимзабазулги, шайихзабазулги адабги гьабун, дир росулъ рахъарал щивав чиха, гъозда нахъги рилълъун, гъоз абулеб ритӀухъги гьабун рукӀинчӀого, жакъа гьадин бицунеб буго дов чияс, додин бицунеб буго дов чияс. Доз бицунеб жо нилъер гӀалимзабаца бицун буго. Жакъа нилъер Дагъистаналда рахъарал, жодоца тасаввуфги ккурал гӀалимзабаца рахъарал тӀахьал, мисалалъе, МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъиясул рукӀа, ШугӀайбил Багиниясул рукӀа, гьел имахал ХӀасан-апандиясул рукӀа, жакъа нилъер гьаниб гуребги, киса-кирего дуниялалда гьел тӀахьалги руго, гьел тӀахьаласан пайда босулел чагӀиги руго. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеде гьари буго, нилъер районалъул гьединал суалал кьолел гӀадамазе жаваб буго, нилъер чӀахӀиял чагӀи араб нухдасан айилан абун. Гьел кисан арал, жакъа нилъ нухда тӀоритӀулел, нилъер устарзаби, гӀалимзаби, вализаби руго гьезул нухда. Гьезда нилъ нахърилълъани нилъ битӀараб нухда ккола. Гьезие кье гьеб суалги, гьеб суалалъе жавабал кьун хъван руго нилъер СагӀид-афандиясги цогиязги тӀахьалги, гьел тӀахьаласан пайдаги босун, гьелда нахърилълъа, диналъул вацал, те къватӀисан балагьулеб жо, къватӀисан балагьулеб жоялъ нилъ гьанжелъигӀанги битӀараб нухда ккезаричӀо. Нилъ ватӀан бокьулел чагӀи ратани, нилъер гьанир рахъарал гӀалимзабазда, вализабазда нахъги рилълъа, гьезул нухги ккве. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.